Erieta riane nkorokwa Moses Nyandusi Osoro. Bono omong'ina one nabete ogosumbuana nere mono sana omong'ina omoke twasikaine sana lakini bono oikire obeire nka omobe. Timanyeti egento tokobuna. Bono naimoka bono maambia, aimoka bono maambia ochaka korama abana ki bakogenda esukuru saa kumi na mbili, amang'ana amakong'u. Naimoka nasoka narangeria omwana one omomura korwa rogoro narangeria moka momura ng'a ninchu gocha na omomura oyio gocha. Bacha bakanyomba nkomoboria still akondama ase abana igoro. Bono nakira narora ng'a obogima bwane bono tindochi ase boberete nasoka isiko, nasoka nang'ea korageria chiombe chiane nasoka na nasoka naenda ase nagenda twamanya namanya koirana gocha. Bono omosubati oyo kera egento nka atagete kwegareria kebe ekiaye, ni nankwana kende nyomba nonye na endagera ng'a rosia endagera takorosia nonye orugete marogoba naende baka marogoba. Naende omonyakanisa omuya ore ekanisa getutu omo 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 omokwerende kabisa ogotere omonyakwaya, bono timanyeti ng'a ninki ekebe, iga agotenena onde ama akorama omong'ina na omong'ina onde nonya na amabere aria nkoa omong'ina mama oria onyiborete ng'a amabere aya abwate ore aya oire tatageti agokana takwata, bono mambia ache akangwata are chimagi. Naimoka rende narora ng'a ncherike amang'ana amange nasoka korwa nachire, lakini twabete ogosumbuana nere. Abang'ina bane ebare babere, naimokirie chiombe natirirwe gochia omochie onde rogoro ng'aki, yaya bwatanani chiombe echi manya korisia buna bono rero ndwarete oborwaire bwa amabere na pressure yanchandire, bwa banya korisia inse agochi kobogoria ekero naigwa naigwa bobe. Bono riria ngokwana kende gose ngomoboria kende nyomba ochaka goakera omwana esimi, omwana ogocha omorigereria igo oseke okire eroge, bagenda gochia ase bachi gochia bono timanyeti ekebe ng'a ninki, bono narorire ng'a obogima bwane bore obobe iga araimoke bono ache kong'ita. ng'a tomenyete nere, timanyeti bono obobe ng'a ninki. Ande ake inkanisa ki agochia naende ng'aki ng'aki kwa kwaimokirie egetambo korwa gochia ase ekanisa kobua ore Na ekanisa. natebetie abarisi, bagacha bakamokwanera nyomba ng'a nonya na omopastor ndire achete akamokwanera nyomba, lakini tari okoigwekana. Omosubati oyo arenge omuya, lakini agacha akaenda ekanisa nere echiga chiaruete itibari chikaenda matieko, bono korwa erio naria asaregete nka kabisa. Ee bono, bono naki eki inche tokobuna bono timanyeti ng'a ninki ekebe, bono nonye ne chiombe chiane ntugete mwane, ng'a natiretie echigochi rogoro tatagete, echi ntigete agoteba na echiaye bono timanyeti ng'ai agorete korwa. Bono nimbangete eplan yane nkore ebinto biane bibere bitato korusia ebinto biane ndore ng'a ninki agokora nonya riria na okwo okungu. Ee naki ekio okogania nakwo okwo inche. Bono akare goteba nonye na abamura bamwabo korwa sobo, ebakare komotebia ng'a ng'ombe echi bono chirabuge tinchio nigo achikoni ng'a toche na abasigari timanyeti ng'a bakoenda abasigari ng'aki barabwo mbarabi bono. Bono naki eke. Ogosaba kwao ngorokia omogaka. Ogosaba kwane, igo ntagete gocha koboria nonya na abarisi ng'a bono nonya kinde iga ndoche ng'a abarisi ba bane, nkobaboria ng'a bono ndoche nonya menyete emenyerete emechando omanyete nyagokira, nabo ngocha konyora amang'ana ambereire amabe. Tiga nkwane mapema bamoborie ng'a ninki ate kwamana okwanerwa tari ng'a natarakwanerwa. Ee bono bono okogania nakwo oko. Iga egwateba ng'a nomwana kwaye omokong'u bw'ekanisa ya raria. Omwana kwaye omokong'u ogetutu. Bono timanyeti ng'a abang'ina baria barabwo bare getutu, na barabwo nabo bakare, na barabwo nabo bakare ng'a bakwogerera abagaka babo chinyomba baka bagoetania. Ekanisa eye ya getutu ng'ai egotoka? Egotoka aria kogwaikire masini igo ogotiira gochia igoro kwagenda gochia bwotiso igoro. Ee bono. Abwo ng'ai bono? Ee ase ekanisa eye? Eruti iga eruti Masongo, nereria? masongo, masongo bono aria. Ee. Masongo enga y'egotoka. Masongo gogotirimboka korwa menyinga otirimboke iga gogoika masini, ekero gwaikire masini, osuke motwe igo otire epaara echiete gochia igoro ekoenda yachia gosoka naende gochia gotamba igoro. Ee nere eywo noo abwo bono. Noo agochia ekanisa. Sawa sawa mwana. Ee.